День Святого Валентина – свято для двох. А як бути, якщо у вас ще немає пари? Як знайти свою половинку та не помилитися? Вас це не касається, ми тут просто сльози льем. Ну чому ж не касається, я, наприклад, теж не замужем. Та прості. Наша журналістка Ольга, яка, до речі, теж не заміжня, дізналася для себе та для телеглядачів, які підводні камені існують на шляху до взаємності і як їх подолати. Ми зустрічаємо друг друга і вибираємо друг друга не случайно. Снаружи это выглядит как понравилось, как привлекло что-то, как там влюбился, не знаю, там, в походку, в голос, в поворот головы. А внутренне это такая вот как закулисная жизнь. Это чаще всего это проигрывание каких-то внутренних ожиданий и сценариев. И часто это неосознанные вот сценарии и ожидания. А якщо ваші очікування пов'язані з минулими стосунками або стосунками вашої сім'ї, важливо відпустити їх. Отношения, во-первых, с родителями, а во-вторых, с прошлыми партнерами, если таковые были. Но почему важно завершить отношения с родителями? Потому что если это вариант негативных отношений был, да, допустим, обиды, претензии, там, сильные разногласия, то велика вероятность того, что подсознательно я буду искать и привлекать в свою жизнь человека похожего. Пасткою може бути створений батьками ідеал, якого ми шукаємо в майбутніх обранцях. Проблема в тому, що ваш обранець навряд чи буде на них схожим. Тому важливо просто прийняти цей досвід. Родители, я вам благодарен за все. Я принимаю все, что вы мне дали. И я принимаю то, что вы мне не дали. Чего-то, чего я даже очень хотел. Я принимаю ваш образ жизни, ваш уклад, нашу семью, в которой мы жили. То есть это принятие. Принятие своей семьи, своих родителей вот настолько, насколько это возможно. І розуміння того, що тепер я вже відповідаю за свою життя. Ми всі намагаємося зробити свідомий вибір, але іноді не дають спокою попередні відносини. Тобто, вибирає одного чоловіка, якщо внутрішні незавершені відносини, я бачу в ньому другого, як будто б наслоєння відбувається. І фактично, якщо не завершені предыдущі відносини, то місце рядом зайнято енергетично. Щоб звільнитись, використовуйте методику листування. В этом письме выговорить вот все то, что не было высказано в реальности. Ну, про то, как было больно, как было обидно, как было невыносимо, расставание, отвержение и так далее. Вот важно довыразить, доиграть вот тот сценарий. Пишіть все, що не боліло, без цензури. Це буде ваша перша частина. В другій напишіть своє розуміння ситуації. І у третій простіть за все. Я прощаю тебя. Я прошу прощения у тебя за себя. То есть признание своего вклада. І третє – це я прощаю себе. З міркувань безпеки відправляти листа не треба. А от для трансформації енергії спаліть послання. Перешкодою для перспективного знайомства може стати і невпевненість у собі, якщо людина вважає себе негідною кохання. Я – самая обаятельна і привлекательна. Все мужчины без ума от меня. Работает закон отражения. Потому что если я отношусь к себе, ну, условно говоря, хорошо, если я внутренне, глубоко внутри себя знаю, что я достойный человек, достойный любви, то тогда я буду на уровне подсознания неосознанно привлекать в свою жизнь людей, которые тоже чувствуют себя достойными и могут любить. И ось вы зустріли людину, яка вам дуже сподобалась. Вот только увидела, сразу все поняла. На что треба звернути увагу? Для того, чтобы понять, сможешь ли ты с этим человеком построить отношения, нужно сходить с ним в поход. Или же в каком-то деле общем, совместном поучаствовать, какой-то совместный проект. Або сходити пограти у квест-кімнату. Особливо ці нові враження будуть корисними тим, хто вже давно у стосунках. Существует така теорія п'яти язиків любви. Первый язык – это язык подарков. Второй язык – это язык времени, проведенного вместе. Третий – это язык помощи. Четвертый – это поощрение, эмоциональный отклик, эмоциональная словесная поддержка. И пятый – это язык прикосновения. Необхідно вміти висловлювати свої почуття однією мовою. І не забувайте, що стосунки – це танець двох, а не соло. Можна просто розслабитися. Захотеть ее и обрести. И главное не потерять. Потому что найти это 5 минут, а потерять это всю жизнь.